Ma tahtsin homse eksemäesus öelda, et võiksid 12 küsimust tegelikult oma vahel ära jagada. Ma kohe teen ettepaneku, et ma võtan esimesed kolm. Ja ma vaatan, et need järgmised kolm on mulle ideaalsed, nii et ma võtan need siis. Ma võtan järgmised, alates 7. Ma tegin enda kohta kodutega. Okei, aga ma võtan viimased siis. Teeme. Edu. Koos kaastudengitega ühise konspekti koostamine võib olla väga hea viis õppida. Kui aga soovid kasutada ühist konspekti mõnes hinnatavas tegevuses, kooskõlasta see eelnevalt õppejõuga. Materjal saab sind küll toetada, kuid vastamisel kasuta alati just enda tõlgendusi ja isikupärast stiili.